PGR VGR along lake do to mapan kit harli jia pan siding pontanglu. Dong mukak ahitiang bong along PGR VGR along leputak ni phoan kachisong ki Japon atuma hin pen pherang kya mai phapon. Puluni pen dong mukak revenue circle ang bong PGR VGR along le angkang kedo SDB bank kepapan ang hoy pen kithan. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time Abirta Long Pen Elisami Mirinahan Sepi, Penia Birtang Ton Pen Arjupanikta. Kidam tang ni pai inquire ni, Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall, Rachari Asong, Lo Charlie Asong, Hampang Asong Lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Kichari Atum Angbong, Kontak Kit Homangbong, PGR VGR along le along, Aron Repen Kido Tumapan, Eviction Vek Nang Jipura, Arsigjit Mai Paduponlo. Mayalong, Karbi Anglong Autonomous Council, CM Dr. Tuliram Rong Hang ki Charipon, Amayalong, MP, MLA, EM, MAC atum pen kidanglok, ki ongdong atum chitong dunsi, May Pedolo. Bangso kachingwai pon, PGR VGR along le along, Aron Repen ki do kithak atuma phan tharle mati, eviction pon lo nang pusi, Mayalong, Cheparai pon lo. Kacheparai pon ating pen, thang ni pai, inkorei siar niya bangki, Notice Pipon Popu, Karbi Anglong Autonomous Council, CM Dr. Tuliram Rong Hangalam Chak, Kachi Pipon Ateng Pen, Uthot Pini, Notice Piklang Pon. Notice Ki Pipon Ateng Pen, Puloni Revenue Circle Angkang Along Kedo, Professional Grazing Reserve Pen, Village Grazing Reserve Along Le Along, Aronre Pen, Long Le Kachiraya Tum Apan, Kit Harle Mati, Permanent Lapen, Malomso Apan, Hemrit Kachiki Matum Apai, Lakha Ki Endam Pen, Karbi Anglong Autonomous Council Apan, Ki Pachini Ponji Apan, Pulunia Long Kedo Assistant Revenue Officer upon Karbi Anglong Autonomous Council Hinpen Pachinipon. Lason Thotsi Dongka Mukam Revenue Circle Angkang along Sitami PGR Pen VGR along Le along Aronri Pen Kedo Bomatum Kithir Tip Ahem Kachikim Lapen Malomso upon Hemrit Kachikim Atum Apai Kipa NG upon Dongka Mukam Revenue Circle Assistant Revenue Officer upon Karbi Anglong Autonomous Council Hinpen Hokum Pipon Tanglo. Laso Tingpen SOP Peklang Ponsi Eviction Asai Ding Ponpu. News Report Karbi Anglong Live. Kidam tang ni pai crit rock pen inquire ni an dong mukak arong supi ang bong along PGR VGR along le along aron repen ki do tuma phan tharle vek nang chipu kachi song ki Japon atum ahin pen pini thang ni pai inquire siar ni dong mukak forest IB along pherangkya mai phapon si Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangla pen chisong ra peratum anaphan kachuro ke pajir pon. PGR VGR along le alam ki airset prung set Karbiara chesong si Patumi Karbi Anglong alo kedo party song do anaphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangpen phapon si chingwai chingsai padupon lo Lason si chingwai patepon si kidam thang ni pai inquire ni amat lam cherai pon Lapen Kheronia long le PGR VGR adimalong eviction notice mati kitharle alu ipon phit popusi lamthe chepakng dak ponlo labang so alam ke long puthak dokmoka hi thiang bong along ni pho an kachisong ki Japon atum pen kachuro lamthe chepaklang ponlo lapen PGR VGR along le ki tharle ahuta arjabdun klukji puta alang litum pen lamthe chepaklang pon tim Karbi Anglong tu kedam tang la husabel la solo mane la to ba ke tim Karbi Anglong ke alu peng le chat lote asita klipit Wasal hasil tu berat ke dua belas orang pun kami itu Doktor Tuliram Rong Hang kajian long asal bikson itu mendu kita long halas so ini kita kau kajak si itu atumis kami pilih lebang so PGR atau VGR along lek Heruni long so kami bikson back pun halas so ini kita jok si atumi pen bikson
abang ke claim kala par notice tame tumi pila tame hal bang so declaration lo bang ni ne to ke duwe we ki pe cheng lo ka chesong orat bang ke tumi pe nim ji parong ko ta kame karbeng lo tun mosong sila phan la bang so pijia lo by election dia phan itu isi pressure bido nei ko ching ba sila so teng pe itu indefinite itu da den rong la pe dong ka lo itu dong ka lo itu dharna do la so ko itu dharna ke do pe itu patumi da medik fudun lo tapi itu mar result na positif lo na pakai karbeng lo tun mosong sil ahin pen nitum kupi ma kadiman kalau so kadiman bang nagedeng kona kot la pen atumi abase सरकारी गामरा तो हमदा पेने पास सुना पद नितों आके हाय डॉक्टर तुलिराम रोंग हांग पे इंटर टीम गार्डियन लो हमदा नि तुमा केरो पिलो Dongka mukam pen semsing ingti Karbiang Long live. Karbiang Long arlo kedo PGR VGR along le along kedo pen methang jongjung aphan ke pathir ji pura kedo ke thakatum aphan tharli nang ji pura Karbiang Long arlo kedo arat atum an thur pak pen Karbiang Long Autonomous Council atum aputhak kache song kisang se pin na jok Sai jok jepen Karbiang Long Autonomous Council atumahin pen setami eviction pon lonang pura cheparai pon lo. Laso PGR VGR along le along ke doke thakatum anaphan eviction asai kiding ji aphan Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kache kroido na ting pen kidam tang thang ni phai inkoya ning vemat si PGR VGR along le angkang kedo sarkari gaungbura aphan anghoi pen hekpon joksi pasang koklo Bangso hut kadu kawe bangkep SDB aphan arpu pen pasun ponlo. Ang hoi pen kithan pon SDB laki dongkamukam revenue circle angkang Kheroni PGR Hawaipur Hawar pen Lakhahini Kheroni Ghat pen Dhupnath Yadav Kheroni Nepali Basti mate Kheroni Kachari Gaon Ahawar pen Dilip Giri Dikreng Hawar pen Chandra Singh Rongpi Lakhaisi Bakisa Dubi Ahawar pen Ram Samu Chauhan Lakhahini Bakisa Dubi pen Nayan Subba Raja Dubi pen Jiban Kumar Chetri Lapen Dakhin Kheroni pen Ram Prasad Chauhan Kadu Kawe Bang Troxy SDB Atumaphan Anghoi pen Hekponsi Pasang Ponkok Halapu Pholoni Revenue Circle ke parlo VGR along le angkang pen Bangke Thom SDB aphan arpu pen Hekpontangu Ang hoi pen ke pasun pon bangkit hom SDB laki Dakhim Barbil Mirbali Dasgaon mate Nayadanga Bilaspuri Gaon pen Mohon Singh Teron Uttar Barbil mate Kalibari Gaon mate Kunthiabari Ahawar pen Lokhindar Das lapen Pudum Pukhuri mate Kamarbasi Ahawar pen Sarat Chandra Basumutari la bangkit hom SDB aphan arpu pen Hekponsi pasang ponlo News Report, Karbiang Long Live. Karbi Ronga Saramai, Kopili Hawar Amai, Mai Kedo Ponalong, Longri Amai, Achunpang, Bronson Terona Hinpen, Kithan Ponatenki, Rongarak, Karbi Recho, Longsing Ronghang, Aridak Kedo Pen, Kacheparai Pon, Aron, Kipaklang Pon. Kheroni Rongkang Tuyarong Asara, Hematheng Nolong, Kipadopon, Kopilia Havara Mayalong, Karbi Ronga Sar Maya Hin Pen, Tong Sekot Pen, Ronga Saratum, Methang Havar Arlo, Longle Pelang Kacharai Kom Thek Japan, Chirok Tomai, Paponlo. Bangso Mayalong, Methanga Rong Along, Matni, Longle, Georgie Polote, Ronga Sarpen, Hukum Thonangji, Kali Polote, Jorlong Le Lapen, Kinam Anta, Namlong Lepuse, Havara Mai Pen, Chiparai Pon. Bangso mai judde rapi pherangkia mai padoponlo bangso pherangkia mai long KRAA longria mai kongchun bang Bronson Terona hin pen ki than ponalam the arjuponik tha ong attoga no kedo akar biafan nilitum nang paklang ikpo labang ke nilitum Karbi Ronga Saramai Central Committee lapen richo pin potum pen jingwai sarpen karbia khailong pini kapang dakpon aronatang labangso aronatang bangke ili karbietum kedamtang anle jington se sorsa pusita non iruyang bong ilitum che theglong lo akis sunghutke ilitum karbietum ta ni sipen arjap theglo punilitum theglong pen labangso richo pen ronga satum chingwai sarpen alam ta ilitum karbia khaido anke nilitum pen kapang dak aronatang ta arju pen labangso
ketok ateng pen nang klem dun popusin ni tum neng thepar piglo la silabang so ketok alam bangke lapuhen lo nilinang po hi pijir po nilitum nihang la pen nijang arong asar the chingrum pep pen cerai alam the ke lapuhen lo nombor isi supinso mate sarmar aphan puho ke lok arwak mate aman pilongle lo alar ke puho ke ersi aman pajir nangpo labang helo karbia khai tum puho ke labang so puho ke bangke supinso mate sarmar phan ke ilitum man pinangpo la so puho ke pensi la pen nombor hini supinso mate risomar aphan puho ke lok pensi karbia khai atum maikre hini along sita aman pipo nangpo labang puho ke lok lo labang ke ilitum karbia khai maikre hini along tame supinso mate risomar aphan silitum arwak convert nangpo risomar aphan lo pulote puho ke bangke maikre hini along ta man pipon long lelo risomar phan ke la puho ke loksi man pipon wet nang po Keroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Thang chikloni phai inkorai siarni khat tia long ongdung raki hormurai kom sai khia tum pen kenepon long bang so long bang hinia bang phuatum kaching nang dun Khatkati Police Station angkang along Bokajan SDPO kelang chari dun pen Khatkati Police Station la pen CRPF atum chilang pet pen ada por phai ke por malom National Highway thong ke presir kep along kiton kelang asai deng ponlo Bangso ho Dimapur pen ke wang Golaghat an ke pali chipu kongtelong krit truck ke do atra kaphan kahon the ke do kokajok khangdun si kirika khurga sai deng ponlo kahon the pona teng pen bangso truck along Lin krehini dokai kaduka wepen home crazy raki hormu abor longpon bang so long bang hinia bang photum chingnang dunlo ka chingnang dun cheka bang phuatuma men lake Rakesh Singh ataninkan thongkep lapen Satnam Singh ataninkan inkora plipasi bang thekponlo birta kiri ponlonga tengke bang so araki ahormu Manipur pen Haryana ankepali jia phansi ke ponpusi riponlong Bokajan benanan terang, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Prime Time Abirta ke Lapansi Kang Ton Poniglo.